Hola, muy buenas a todos. La presentación de hoy tratará sobre el bruxismo, sobre cuáles son sus causas y por qué se produce esta patología o disfunción, para luego proponer posteriormente una serie de ejercicios a modo de relajación que mejoren los síntomas que produce esta disfunción. A modo de introducción, decir que el bruxismo es una actividad parafuncional que consiste en el apriete y el rechinamiento dentario. Es de etiología multifactorial, como veremos a continuación, y está asociado principalmente a episodios de estrés y a alteraciones del sueño o parasomnias. De acuerdo a las características clínicas particulares, se presentan diferentes tipos de bruxismo, asociándose principalmente con los adultos, aunque se presenta escasamente en niños. Por tanto, según el tipo, podemos encontrar, según el momento de aparición, donde podemos ver el bruxismo nocturno que causa ciertas alteraciones del sueño y puede ir acompañado con férula generalmente, y el bruxismo diurno. También podemos observar que según la forma de apretar encontramos un bruxismo excéntrico, el cual se trata de frotar rechinando los dientes hacia los lados, y el bruxismo céntrico, que simplemente hace referencia a apretar. En cuanto a las causas, sabemos que el bruxismo se produce por diferentes tipos de causas. La primera sería el estrés, ya que poseemos un núcleo azul en la protuberancia del tronco del encéfalo, exactamente en el cuarto ventrículo, el cual se relaciona con momentos de pánico y de estrés, por lo que cuando se produce un episodio de estos, produce catecolaminas. Y este locus, por tanto, tiene relación con el núcleo motor del trigémino, el cual inerva toda la zona de la cara. Por tanto, cuando se activa el núcleo motor del trigémino, se contrae la musculatura masticatoria. También puede deberse a una interferencia oclusal, ya que si tengo un buen ajuste de los dientes de arriba y abajo, pero hay un diente que no encaja con otro, puede ser que compensemos llevando la mandíbula hacia el lado para que cierre bien a nivel dentario. Otra causa puede ser también las enfermedades psicológicas como ansiedad, depresión o simplemente gente con muy baja calidad de vida. También las enfermedades respiratorias pueden ser un causante de esta disfunción, como por ejemplo alergias respiratorias, dificultad respiratoria o incluso puede producir apnea del sueño. Tiene mucha relación. Por último, destacar que las tensiones musculares son otra causa que pueden provocar este apriete, ya que se dan por compensación, por ejemplo, en personas con anterioridad cervical de cabeza, es decir, que tiran el cuello hacia adelante. Pueden darse también por hipotonía de la musculatura masticatoria o de apertura también, e incluso por presentar contracturas en la musculatura cervical, como en trapecio, esplenios, esternocleidomastoideo. Por lo que se refiere a los síntomas o a los problemas más frecuentes a los que da lugar esta patología, encontramos en primer lugar el desgaste de dientes, el cual viene dado en función del tiempo y la frecuencia con la que la persona apriete y rechine. Cuanto mayor sea este tiempo y esta frecuencia, mayor será el desgaste y por tanto los problemas que ello conlleva. En cuanto a la línea alba, también puede producirse, y esta línea es una alteración muy frecuente que aparece en las mucosas yugales por fenómenos de presión, fricción o tics de succión de dichas mucosas contra las superficies vestibulares de los dientes. Desde este punto de vista, podría considerarse la línea alba como una lesión por traumatismo físico.
También otro problema frecuente sería la hipersensibilidad de la encía, debido a que la compresión de la raíz del diente puede dar lugar a dolores intensos y agudos, por ejemplo, a la hora de ingerir bebidas o alimentos fríos, incluso ácidos. Finalmente, hay que destacar también la posibilidad de producirse un dolor cervical o de cabeza debido a la contracción mantenida de la musculatura o por compensaciones al adoptar posturas inadecuadas. Por tanto, los ejercicios que vamos a ver a continuación van a ir encaminados a relajar la mandíbula con el objetivo de reducir estos síntomas o problemas más frecuentes y mejorar la calidad de vida del paciente.